Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga Armrong TV YouTube channel-ko. Da·alni video-de na·simangna uan mingsa uiatani koborko ia video-o ra·baha. Mija re·anggipa Mongolbar salo July 12, 2022 tariko Shillong Umiam Barapanio A·chik jatoni A·chik me·chik bi·sa saksa uano current nange a·sel ong·aha aro uara songgribee uano janggiko galna gita nangaha. Ua me·chik bi·sani bimingko Mikkinchi Momin ine mingachim, unbaksa uni ripeng sakgni dongachim. Uamangba uano a·sel ong·e saknaaniko man·aha, indake uamangkode ta·rake sanna bananiko dakna gita Shillong Civil Hospital-ona ra·angskaha. A·sel ong·anio bakko man·pagipa bi·sa sakgnini bimingko saksako Nikrichi Sangma aro saksako Chuchang Sangma ine mingachim. Nikrichi Sangma aro Chuchang Sangmako a·sel ong·aoni bikan ta·rake sanna bananiko dakna gita Shillong Civil Hospital-ona ra·angaha ine koboro seachi parakata. Indiba Mikkinchi Mominde rasonggribee ua a·sel ong·anion ua biapon sina gita nangaha. Ua a·sel ong·anio ua inditan saknaaniko man·aha aro uni ja·a samsa sotongaha. Indake ua rasonggribee ua a·sel ong·anio ua a·gilsakko aro uni noktangni manderangko wate re·angna gita nangaha. KSU-ni parakatani gitade bijoli donggipa wire a·ao ga·ake donggipako ga·dap man·esa ua a·selo rasonggribee ua sina gita nangaha ine koborna parakata. Unmiting somoio ua bi·sarangara te·brong cha·na gita re·engachim, indake unmiting somoio uamang ua a·ao ga·ake donggipa current-ko nikjae uano ga·dap man·aha aro indake a·selrang ong·na gita nangaha ine an·ching ma·sina gita man·skaaha. Ua a·sel ong·e siangako man·gipa noktangni manderangna aro ua a·sel ong·ao sakgni bi·sarang saknaako man·giparangna MeECL-ni gita ex gratia-ko uamangna on·na nanga ine koboro seachi parakatenga. Maina uarangara MeECL-ni simsakgijani a·selsa, indakgipa a·selba obostako ua bi·sarangara chagrongna gita nangaha ine koboro seachi parakatako nikna gita man·skaaha. Da·alni video-de iasan ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela. Re·baenggipa video-o minggipin video-ko niangskana sakantikon mitelbea.